Чӑваш совет поэзин никӗслевҫи Ҫеҫпӗл Мишши пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ май сӑвӑҫӑн Шупашкарти палӑкӗ умӗнче асӑну митинг иртрӗ. Унта кӑвар чӗреллӗ поэтӑн вилӗмсӗр сӑввисем янӑрарӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишшин чӗнӗвне асра тытса пурӑнакан ҫыравҫӑсем хӑйсен хайлавӗсене вуларӗҫ. Асӑну митингне культура министрӗн ҫумӗ Татьяна Казакова уҫрӗ. Хӑйӗн вилӗмсӗр сӑввисемпе тӑван халӑха хурҫӑ пек ҫирӗп шанчӑк паракан поэт пурӗ те 23 ҫула яхӑн пурӑнса калама та ҫук пысӑк литература еткерӗ хӑварнине палӑртса каларӗ Татьяна Васильевна. Кун-ҫул уттинчен юлмасӑр, халапри вилӗмсӗр вут-кайӑк пек вӗҫсе малалла ӑнтӑлма, Хастарлӑ та хытутӑмлӑ пулма йыхравланӑ Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе библиотека, Шупашкарта тата Украинӑри вӑл пурӑннӑ Остер хулинче урамсем хисепленеҫҫӗ. Республикӑра унӑн икӗ музейӗ ӗҫлет. 1969 ҫулта поэт ҫуралса ӳснӗ Канаш районӗнчи Касакасси ялне Ҫеҫпӗл ятпа улӑштарни те пӗлтерӗшлӗ, терӗ Татьяна Казакова. Ҫеҫпӗл Мишши ятне тивӗҫнӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ ҫуртлӑ пулса ҫӗнӗ вӑй-халпа ӗҫлеме пуҫлани те савӑнтарать. Унӑн сӑввисене эпир манмастпӑр. Вӗсем яланах пирӗнпе хытутӑмлӑ, хастарлӑ пулма хистенӗ пек туйӑнать. Пӗр виҫӗ-тӑватӑ ҫул каялла астӑватӑр-и, кунта пирӗн ӗҫчӗсемпе нумай эпир ыйтнӑччӗ. Ун чухне Иосиф Александрович пурнӑҫра кунтах пирӗнпехчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши пире пулӑшса тӑрсамччӗ тенӗччӗ. Ҫакӑн пек ҫуртлӑ пулма тесе тинех эпир ҫуртлӑ, тинех эпир хамӑра ума лартнӑ плансемпе плансене пурнӑҫласа пыма тӑрӑшатпӑр. Тен, пире Ҫеҫпӗл Мишши чӑнах та тӑрӑшса пулӑшсах пырать пуль. Ҫавӑнпа та сире пурне те калас килет, манса ан кайӑр унӑн кӑварлӑ та маттур, хастарлӑ сӑввисене. Тухса калаҫакансем 100 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн поэтӑн сӑввисем кивелме мар, халь ҫырнӑ пек витӗмлӗ пулни ҫинчен каларӗҫ. Ҫеҫпӗл еткерне килес ӑрусемшӗн хӑварасси паянхисен тивӗҫӗ иккенне палӑртрӗҫ. Яланах вӑй парса тӑраканнисенчен пӗри вӑл, паллах, вӑл пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши вилӗмсӗр поэт. Халь каларӗҫ-ха, вӑл пирӗнтен урса кайни 100 ҫул тесе. Вӑл, мӗнле калас ӗнтӗ, вӑл, вӑл дата анчах. Анчах та кам ӗҫлет чӑвашлӑхпа, вӗсемшӗн вӑл Ҫеҫпӗл Мишши яланах чӗрӗ. Лӑпкашӑп вун ҫул калла культура министерствин делегацийӗ кайса килчӗ Украинӑна. Украинӑра пурӑнакан чӑвашсем, унта пирӗн калас пулать, пилӗк чӑвашсен наципе культура ушкӑнӗсем. Унта вара вӗсем уҫрӗҫ, ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Эсӗ курнӑ пуль интернетра. Вӑл чӑннипех те питӗ лайӑх, сумлӑ, чаплӑ палӑк. Пухӑннисем поэтӑн сӑваплӑ сӑнарӗ умӗнче пуҫ тайса чӗрӗ чечек хучӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Николай Семенов.